Hello friends song, norokno lamsok piro, tini tei se haini hai, tai tam hwnwi sasinai friends song, durbhagyo, onek kwpal hamliya, omoni, bwsa bwle bakhai phano, ko chokrai thangjak khlaini khe, pai paikha, paisi sidi, ko dud kwchamwi tongkha, hwnkhe tamni karone, omo hai wngkha saimaliya, kwnwi kwcharo kisa, thangnaio ada kisa chayangjak ba, hwnkhe aboni bagwi ya wngkha, no saimaliya, o post doctor no ang call khainai mani, borok sao. Onek jaga o kunu mungsa jaga o dukhu rok mankha na hai rok hwnwi sao ta. Bacteria ni karone rok hwnwi sao baksa khe saimaliya, tam bagwi jani hai thangkha. Khe satra bamani bebak kwthwi mang bohogono. Khe tai rok abono bahai jani saimaliya. Aborok bo da hai tongkha. Khe ani je phungo bamani onek dud kwchamwi tongkha. Bebak kwthwi mang ba khibi mano hoba khe ta. Ani di, thwi tongkha bo. Khe yango omo bo haino ko saimiya bahai jang no, omo bo soman soman no borok gabing mani. Hai 95 kisa 90 din wngkha tini bai, hwnkhe tini hai khe bai rwkha ta bo. Hwnkhe omo bo bahai jang no saimaliya friends song. Omo rok chwng hai wngkha khe kwpal haiman hinwi mankha. Hwnkhe omo rok tamni sanai da, ko bohok aswk, bohok puriya, bohok aswk sijak ya ta. Naidi. Naidi. Bohok aswk sijak ya, gabi phano se. Hwnkhe o abo bo haino. Hwnkhe tam karone hai wngkha saimaliya. Hwnkhe onek rugi tongwi to wok to. Naidi mo dud khe kwchamwi tongkha bono saimaliya. Jora to phaiya kobo banani omo da haino. Hwnkhe yango ko tai masa phunuknai omorok. Yang mo genda. Hwnkhe omo hwnkhe to bong sei mojbono ulo ko haor khaima se bo se borong sai ko dud kwchamani mar. Nono phunuknai. Naidi. Naidi. Borok bai sutai phang kwrwi mo, ko bok sijak man ta. Bok romwi tongo. Hwnkhe aborok je bohok sijakni karon hwnkha hwnkhe, bohogo se bwsa kwthwi ba, hwnkhe bwsa kolom diya ba, aboni bagwi ja bohok sijak ya saimanya, hwnkhe tang bohok sijak ya sijak hinwi tonglaio ta. Hwnkhe naidi moni bohok bai onek pathor khe tongo, onek phelaio ta. Thangnai o satung bo kisa tungkha, hwnkhe satung tungwi tini kwcharo ada bo kisa chaya wngwi rwkha, ja kuphur ta. Hwnkhe morok hwnkhe to chao, hwnkhe morok bebak ada chabaio. Hwnkhe abo masa tangjan hai wngwi rwkha, hwnkhe a tungmani karone ta wngkha saimaliya ada chayani karone ta hai wngkha, kunu mungsa bohogo disturb wngkha na boni. Hwnkhe gabi phuru to chwng to kunu nogo mangso mungso to chajakya chajakya, kunu je bwsa chokraijaknai jinis rok chwng chajakya ta. Baksa sao koi phalo akorok chakha hwnkhe chokraio hwnwi nai. O khakulo rok akorok chakha hwnkhe chokraio hinwi sao ta. Abono tam karone hai wngkha saimaliya. Khe sabni sabni omo hai rok wngkha, norok comment khai sabaidi. Hwnkhe chini yango masa borokni o 13 ta moton o thwi thangbaikha. Waksa wngthung, buma wngthung bebakno. Hwnkhe chini to omo hai rok tongya kho ba. Hwnkhe omo hai, omo je wngmani tabukno first, omo hai wngmani. Hwnkhe omo durbhagyo no hwnsinani friends song. Hwnkhe genda bo naidi. Bo kisa thangnai ada kisa chaya wngkha, tabuk hamwi phaiwi bo. Naidi. Boni to bwswk onek manthai wng tongkha, 15-20 ta moton rok wng tongkha na. Hachal hachal rogo twlang bwla. Bahai jang no saimaliya friends song. Bo bohok sijak ba. Hwnkhe tabuk mo tabuk naisingna naisingna. Tai 4 mas, 4 mas ma naisingna haino hai. Nai dud kwchamwi tongkha. Onek kwpal hamya kwlai khe ta. Hwnkhe tini bagwi aswk sinai, jotono no hambai.